Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom haiv neeg Hmoob thoob plaws qab ntuj. Nyob rau hnub no hnub tim 13 xya hli 2020, kuv rov qab los tuaj muab tshaj tawm me ntsis me ntsis txog ntawm lub xuab quaj nyob rau ntawm sab teb chaws Suav ntawm lub xeev Guizhou. Yog li no coob leej ntau tus kuv ntseeg tias nej txhua leej txhua tus kuj tau paub paub kuj tau hnov hnov ua ntu zus los mus. Tab sis coob leej ntau tus ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, nej kuj tseem txhoov lub sawv ntawd tuaj comment tuaj los yog tuaj noog txog rau kuv tias nyob rau hnub tim 13 xya hli 2020 no lub suab quaj no puas tshwm sim li cas rau cas. Yog li no nyob rau lub caij nyoog no kuv tuaj muab tshaj tawm me ntsis me ntsis tuaj qhia txog rau nej txhua leej txhua tus ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nyob rau thoob plaws qab ntuj los ib tsoom Hmoob tag nrho txhua leej txhua tus nyob rau thoob plaws qab ntuj nej tau paub tau pom thiab tau hnov txog nyob rau hnub uas 13 xya hli 2020 no nyob rau ntawm lub suab quaj nyob rau ntawm lub uas roob no nws ho tau tshwm sim li cas rau cas nyob rau hnub no na. Es tej xwm txheej los yog tej xov xwm tau tshwm sim nyob rau txhua txhua lub sij hawm ces kuv tseem yuav muab tau nyob rau lub sij hawm no muab xa tuaj rau nej txhua leej txhua tus tau paub thiab tau hnov tau pom me ntsis me ntsis txog ntawm sab teb chaws Suav nyob rau hnub 13 no. Rau qhov coob leej ntau tus hais tias ua cas peb cov tub muab xov xwm mas niaj hnub tsuas yog pom hais tib zaj xov xwm xwb, tab sis qhov tseeb tiag mas tib zaj xov xwm no txhua txhua lub sij hawm nws tshwm sim txiv txawv tsav me ntsis me ntsis ces peb muab tshaj tawm nyob rau ntawm qhov txawv tsav ntawd xwb. Los yog hnub no tshwm sim txawv li cas ces peb muab tshaj tawm txawv li ntawd xwb. Los yog hnub no tseem tshwm sim thiab no ces peb tsuas muab tshaj tawm tias hnub no lub suab no los tseem no tshwm sim, los yog lub suab no ntsiag zog lawm ces peb muab tshaj tawm tias lub suab no ntsiag zog lawm xwb. Ces yog li no qhov no coob leej ntau tus ua rau txhua leej txhua tus lawv tsis nkag siab txog tej xwm txheej xov xwm no ces lawv hais tias ua txhua niaj txhua hnub tsuas yog tham txog tib tug ub tib tug no xwb, tib lub xov, tib tug uas zaj quaj zaj nyiav zaj qw rau ub rau no muab hais ntau rau ub rau no tab sis mas nws yog teeb meem tau tshwm sim ib qho tiag tab sis mas txhua txhua lub sij hawm nws txawv me ntsis me ntsis ces peb tsuas tshaj tawm nyob rau ntawm qhov txawv ntawd xwb es nej txhua leej txhua tus ho paub txog thiab nkag siab txog li ntawd. Es yog leej twg tsis tau paub txog ntawm teeb meem tau tshwm sim nyob rau ntawm zaj lub suab quaj suab nqov rau ub rau no nyob rau ntawm sab teb chaws Suav ces peb zij meem mus rau saum Google los yog saum uas YouTube mus txhawb nrhiav txog ntawm zaj xwm txheej xov xwm tau tshwm sim no ces peb yuav tsum paub qhov tseeb qhov cuav yog zoo li cas rau yam cas tiag na. Feem coob coob leej ntau tus lawv kuj tuaj saib tau pom rau qhov lawv thawj thawj zaum tau saib tau pom xwb lawv ho tsis nkag siab txog lawv tias ua tej zaum ntshe lam muab dag ntsiag, muab dag ntsiag zoo li ub zoo no xwb. Tab sis qhov tseeb tiag nyob rau ntawm no ces tub ntxhais muab xov xwm nyob rau sab teb chaws Nyab Laj, sab teb chaws Thaib teb, Nplog teb los yog nyob rau sab teb chaws Suav ces kuj muab tshaj tawm ua ntu zus los mus nyob rau ntawm lub suab quaj nyob rau ntawm lub xeev Guizhou nyob rau sab teb chaws Suav ua ntu zus los mus no. Ces kuv ntseeg tias nej txhua leej txhua tus nej tau saib tau pom no ces nej kuj nkag siab txog kuj paub zoo txog tias tej no muaj tseeb tiag raws li peb tau muab tshaj tawm. Peb tshaj tawm kuj raws li uas cov tub ntxhais muab xov xwm nyob rau ntawm sab teb chaws Suav los yog teb chaws Nyab Laj tshaj tawm ua ntu zus los mus lawm xwb, kuj tsis yog tias yuav ua lam muab tshaj tawm ua dhau dig rau ub rau no na. Mas tej xwm txheej tau tshwm sim no nyob rau ntawm sab teb chaws Suav ntawm lub suab quaj lawm no mas coob leej ntau tus lawv muab tham txog tias nyob rau ntawm lub suab no yog suab zaj quaj. Feem coob coob leej ntau tus nyob rau ntawm cov Suav no ces lawv kuj muab tshaj tawm tias yog zaj quaj tiag tiag nyob rau ntawm no tseem tshuav zaj los yog tseem muaj zaj coob ntau heev kawg nkaus na. Ces yog li no cov Suav no tau hais tseg tsis hais tias yog nom tswv Suav, cov no yog uas Suav pej xeem nyob rau thaj tsam ncig los ntawd lawv tuaj xauj tuaj saib tuaj ua noog txog ntawm lub suab quaj no lawv ntseeg tau tias lub suab no yog lub suab zaj lawm xwb na. Yog lub suab zaj quaj lawm xwb. Es coob leej ntau tus lawv uas cov nom tswv lawv muab pib coj mus hais tias yog lub suab tsov lauj, los yog lub suab uas mos hlub lauj, yog lub suab uas twm lauj, los yog lub suab noog rau ub rau no. Ces qhov no yeej tsis muaj tseeb raws li nom tswv Suav muab hais tseg los yog muab ua sau tseg nyob rau ntawm coob leej ntau tus uas nej tau saib tau pom ua ntu zus los mus na. Mas qhov muaj tseeb tshaj plaws nyob rau ntawm lub uas xwm txheej teeb meem tau tshwm sim no ces qhov no ces nyob rau ntawm uas Suav pej xeem txhua leej txhua tus lawv muab tshaj tawm hais tias yog muaj tseeb li cas ces tej zaum ntshe muaj tseeb raws li uas Suav pej xeem nyob rau ntawm thaj tsam ncig los ntawd lawv tuaj txhab txhais lawv tuaj muab soj ntsuam lawv tuaj paub li ntawd na. Hais txog ntawm qhov nom tswv muab txhais hais tias yog tus noog yog tus uas tsov los yog ib tug dab tsi no ces qhov no yog ib qhov uas nom tswv lam muab coj los txhab txhais ua lub npe li ntawd kom uas Suav pej xeem txhob txhawj xeeb txog, txhob ntshai thiab uas txhob uas muaj kev nyuaj siab thiab uas lawv thiaj li noj qab nyob xeeb los yog muaj siab khwv noj khwv haus rau ub rau no es kom lawv tsis txhob phov phov xwb na. Ces qhov no muab tshaj tawm me ntsis me ntsis tuaj qhia rau nej txhua leej txhua tus. Kuv ntseeg li tias nej kuj tseem hnov lub suab quaj suab nqov rau ub rau no, nyob rau hnub no kuj tseem nqov muaj ceem kawg nkaus tuaj thiab. Ces qhov no kuj yog qhov uas coob leej ntau tus kuj tsis tau paub tias yog li cas rau li cas. Coob leej ntau tus lawv hais tias ntshe tej zaum yog ob tug zaj mas sib ntsuag zog rau ub rau no mas ib tug yuav luag tuag li ib tug mas tseem suab nrov nkig nkuav tuaj xws li nej tau hnov tau saib tau noog na. Yog li no tsoom Hmoob tag nrho thoob plaws qab ntuj, tej zaum nej kuj tau hnov lub suab quaj nyob rau hnub no kuj tau quaj uas muaj ceem thiab muaj nrov kawg nkaus nyob rau thaj tsam Yis Los no na. Feem coob no pej xeem txhua leej txhua tus kuj tuaj saib tuaj xauj ua ntu zus los mus. Raws li cov tub ntxhais muaj xov xwm los yog cov pej xeem xuav nyob rau thaj tsam Yis Los no ces lawv kuj tau tshaj tawm hais tias nyob rau ntawm cov neeg tuaj xauj tuaj saib tuaj mloog txog ntawm lub suab no, ces nws kuj tsis yog tias nyob rau thaj tsam Yis Los ntawm lub nroog Kuis Tsoo. Puav leej ces nyob rau lwm lub xeev lawv tuaj saib tuaj mloog tuaj thaij xwb. Ces qhov no kuj yog ib qho ua rau lawv ho uas muaj ceem kawg nkaus nrov thoob plaws nyob rau ntawm txhua txhua lub nroog sab teb chaws Suav. Tsis tas li ntawd los kuj nrov thoob plaws nyob rau ntawm txhua txhua lub teb chaws uas lwm lub teb chaws nyob rau sab nraud. Ces coob leej ntau tus cov uas tshwj xeeb cov nyiam mus mloog txog ntawm txhawb fawb txog ntawm tej xwm txheej xov xwm tau tshwm sim, kuj ntxhov txawv txav nyob rau ntawm lwm lub teb chaws los yog tshwj xeeb nyob rau sab Suav teb. Ces lawv thiaj li paub txog tej xwm txheej teeb meem tau tshwm sim ua ntu zus los no. Xws li thaj tsam Yis Los no ces tej roob tej hav rau ub rau no yeej cog pob kws cog nplej los yog yeej muaj tej roob tej hav rau ub rau no ces yeej quaj nrov ntshe rau ub rau no. Ces qhov no kuj yog qhov ua rau peb coob leej ntau tus kuj tau paub tau pom tau hnov ua ntu zus los mus. Nyob rau lub caij nyoog no lub suab no tseem tsis txawj ntsiag li, kuj tsis paub tias yuav tshwm sim teeb meem dab tsi, los yog kuj tsis tau paub hais tias yuav zoo li cas rau cas tiag. Tej zaum lub suab no yuav qhia rau hais tias nyob rau sab Suav teb yuav tshwm sim kev tsov rog, kev sib tseeb sib tua sib ntaus sib npau taws rau ub rau no, los yuav tshwm sim tej av qeeg toj pob rau ub rau no. Rau qhov nyob rau lub sij hawm thaum uas pib quaj lub suab no los txog niam hnub no kuj muaj av qeeg los yog av pob, kuj muaj dej los nyab pej xeem Suav txhua leej txhua tus ua ntu zus los mus. Suav raug ploj raug tuag raug kev puas tsuaj thiab Suav tsis muaj vaj tsis muaj tsev nyob, thiab ua tsis tas li ntawd los Suav tej uas txhuv noj txhuv haus nyob rau ntawm nom tswv Suav xauv coj los yuav coj mus xa rau Suav pej xeem txhua leej txhua tus tau noj nyob rau ntawm cov uas neeg raug dej nyab dej puav rau ub rau no. Tab sis thaum kawg nyob rau ntawm teeb meem tau tshwm sim los yog lawv lub tsev no kuj raug cov no kub hnyiab tag los yog cov khoom noj los cov uas txhuv noj no tau kub hnyiab tag, tau raug hlawv raug kub hnyiab tag lawm. Ces yog li no xyoo no yog ib lub xyoo mas coob leej ntau tus muab txhab txhais tias Suav yuav muaj kev puag nroog los muaj kev puas tsuaj muaj kev ploj kev tuag yuav tuag tshaib rau ub rau no. Ces coob leej ntau tus yuav tham txog tias Suav tuag tshaib, Suav tuag tshaib, Suav tuag tshaib. Lo lus no yog ib lo lus mas ib txwm tej laug muab piv coj los hais los yog coj los tham ua ntu zus los mus. Coob leej ntau tus kuv ntseeg tias nej txhua leej txhua tus nej kuj tau hnov ua ntu zus los mus lo lus hais tias Suav tuag tshaib, Suav tuag tshaib. Ces yog li no nyob rau xyoo 2020 no ces uas coob leej ntau tus yuav muab txhab txhais thiab tshaj tawm hais tias Suav yuav tuag tshaib. Ces yog ib qho coob leej ntau tus peb txhua leej txhua tus peb muab nkag siab thiab muab pib mloog txog ntawm sab seem no. Es kuj tsis paub tias tej teeb meem lawv tej xwm txheej tshwm sim ntxiv yuav pib li cas rau li cas ntxiv nyob rau lub sij hawm no rov ya mus lawm tom ntej. Es peb txhua leej txhua tus mam li tuaj tiv tas kuv tus channel no los tuaj pab tsa tus taub tes no like pub rau kuv thiab txhawb nqa kuv tus muab xov xwm tshaj tawm tuaj ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nej tau saib tau pom tau hnov tau mloog es kom nej paub txog tej xwm txheej tau tshwm sim no saib seb nws tshwm sim li cas rau li cas ntxiv. Tsis tas li ntawd los nej tsis tau tiv tas kuv tus channel no los ces ho pab nias lub subscribe tiv tas los yog uas pab đăng ký. Tsis tas li ntawd los tawm lub tswb nyob rau sab tod ces nej ho pab nias lub tswb ntawd thiab. Es hnub twg lub sij hawm twg kuv muaj ib zaj xwm txheej xov xwm twg rub tawm nyob rau saum kuv tus channel no, nws thiaj li tau sai daim ntawv tuaj tiv tas rau koj lub uas xov tooj yooj yim, koj thiaj li tau pom tau paub tau hnov tau mloog. Es kom peb ho paub qhov peb xav paub thiab peb tau hnov qhov peb xav hnov, peb tau pom qhov peb xav pom txuas ntxiv mus lawm yav tom ntej. Es sib tag peb txhua leej txhua tus yuav mus txhawb txhawb mus nrhiav nrhiav ua ntu zus mus nyob rau saum YouTube es yuav tsis pom qhov peb xav pom. Es yog li tej xwm txheej tau tshwm sim ua ntu zus los mus nyob rau sab teb chaws Suav, kuv ntseeg tias coob leej ntau tus nej kuj tau paub tau pom tau hnov ua ntu zus los mus. Tej yam kuv tau tham ces tej zaum txhua hnub ces kuv tham ib qhov xwm txheej tau tshwm sim xwb, tab sis mas qhov txawv txav ces kuv kuj muab tham txawv nyob rau ntawd lawm. Es nej txhua leej txhua tus nej xav paub li cas rau li cas nyob rau hnub no ces kuv muab tshaj tawm tuaj nej txhua leej txhua tus kuj tau paub tau pom tau hnov lawm thiab. Ces vam thiab cia siab nej yuav nkag siab txog, nej yuav paub txog tej teeb meem no thiab. Nej paub txog lawm ces peb mam li ua tib zoo soj ntsuam thiab tshawb fawb ntxiv mus lawm yav tom ntej. Es txhawb tej xwm txheej xov xwm tau tshwm sim ua ntu zus los mus no nws yuav pib li cas rau li cas thiab yuav xaus li cas rau li cas, thiab teb chaws Suav yuav uas raug tej teeb meem kev kub ntxhov li cas rau li cas ntxiv. Ces kuv mam li muab tshawb fawb tshaj tawm tuaj nej txhua leej txhua tus tau paub tau pom thiab tau hnov txog, es txog ntawm tej teeb meem tau tshwm sim kub ntxhov nyob rau sab teb chaws Suav. Nyob rau lub caij nyoog no nyob rau sab teb chaws Suav kuj tau tshwm sim ntawm toj pob av qeeg no yog tej dej nyab los Suav pej xeem txhua leej txhua tus kuj muaj kev puag nroog muaj kev puas tsuaj ntau heev kawg nkaus. Yog li no nyob rau saum kuv tus channel YouTube ces kuv rub tej xwm txheej xov xwm ua ntu zus los mus nyob rau saum no. Es nej leej twg tsis tau paub tsis tau pom tsis tau hnov txog ntawm tej xwm txheej tau tshwm sim hais txog ntawm lub pag dej tau plhuj tau puv los nyab los yog nom tswv Suav tso los nyab Suav pej xeem raug kev ploj kev tuag kev poob kua muag rau ub rau no nyob rau ntawm sab teb chaws Suav txhua txhua nees nkaum tawm yim lub nroog. Ces nej ho nkag mus hauv kuv tus channel mus nias nyob rau ntawm uas qhov video, ces nej mus txhawb nrhiav nej mus noog ntawm txog ntawm cov uas xwm txheej tau tshwm sim ntawd nyob rau saud. Kuj tau muaj cov duab los cov video tau saib mas lom zem thiab saib mas zoo saib kawg nkaus los yog kuj muaj txaus ntshai kawg nkaus li thiab, txaus kev tu siab kawg nkaus li thiab. Ces qhov no kuv ntseeg tias nej coob nej tau ntau tus nej tau saib tau pom ces yuav ua rau nej zoo siab nrog rau uas peb txhua txhua cov tib neeg yog Suav tus yeeb ncuab los yog ib txwm txoj coj uas tsis nyiam Suav lub cwj pwm Suav tus neeg tus kheej. Suav yog ib tug neeg, yog ib haiv neeg coob leej ntau tus tsis nyiam txog na, tab sis txog niaj hnub nim no ces tau tshwm sim tej teeb meem kub ntxhov muaj kev puag ntsaug nyob rau ntawm sab Suav teb ces coob leej ntau tus ho yog ib txoj kev zoo siab rau lawv. Lawv tias Suav mas xam maj tshwm sim tej teeb meem zoo li cas ces yeej tsis quav ntsej txog, rau qhov Suav yog ib haiv neeg coj liam heev kawg nkaus, coj siab ciaj ntshav, siab ntais ntuj, siab phem heev kawg nkaus. Yog li no mas nyob rau hnub no Suav raug tej teeb meem no ces yog Suav raug kev npam kev khaum, Suav tej vij swb vij sw tig rov qab los ua rau Suav xwb. Lub ntuj lub teb pom tsis zoo los yog tsis pom zoo Suav tej txoj hauj lwm, tsis pom zoo Suav ua tej yam tau tshwm sim li ntawd, ces lub ntuj lub teb tus tswv ntuj tswv teb thiaj li tig rov qab los rau txim rau Suav. Ces qhov no yog qhov coob leej ntau tus pheej muaj ntaus nqi thiab tshaj tshais li ntawd. Ces kuv ntseeg hais tias koj yeej ntaus nqi thiab tshaj tshais li ntawd thiab. Yog li no peb txhua tus muaj txoj kev xav li cas rau li cas, txhaj tshais li cas rau li cas uas tej teeb meem tej xwm txheej tau tshwm sim nyob rau sab Suav teb, ces yeej meem comment nyob rau nram qab no los yog tuaj ua bình luận tuaj qhia rau ib tsoom kwv tij Hmoob thoob plaws qab ntuj. Leej twg tuaj saib pom zaj xwm txheej xov xwm tau tshwm sim no, es leej twg ho tau paub txog hais tias koj ho xav li cas rau li cas, koj ho txhaj txhais li cas rau li cas, koj ho txawj li cas rau li cas, koj ho ntse li cas rau li cas thiab koj ho muaj qhia rau coob leej ntau tus paub txog hais tias tej xwm txheej teeb meem tau tshwm sim no yog tim li cas rau li cas tiag thiab. Es kom peb tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus los ib tsoom Hmoob thoob plaws qab ntuj ho paub qhov tseeb, es sib koom siab koom ntsws los ua tham txog ntawm tej xwm txheej xov xwm no, es paub txog kev txhawb fawb nyob rau ntawm sab teb chaws Suav nyob rau xyoo 2020 los saib yuav tshwm sim li cas mus ntxiv lawm yav tom ntej. Es peb txhua leej txhua tus mam li paub qhov uas xav peb xav paub. Yog li nyob rau lub caij lub nyoog no ces kuv ntseeg tias nej kuj tau paub txhua yam txhua tsav los yog ntau yam nyob rau ntawm uas saum YouTube tshwm sim nyob rau ntawm sab teb chaws Suav lawm. Es nyob rau lub caij nyoog no ces tej zaum kuv tsis tas yuav tham ntxiv mus los tau, los ntshe nej kuj nkag siab paub zoo kawg nkaus li lawm. Es kuv teem caij txhua leej txhua tus peb mam rov qab sib ntsib dua nyob rau lwm lub caij lub nyoog, nyob rau lwm hnub los nyob rau lwm lub xuab moos sai li sai no. Es saib muaj zaj xwm txheej twg tshwm sim tshiab tshiab ces kuv mam li muab rub tawm tuaj saum no nej txhua leej txhua tus tau paub tau pom tau hnov. Tej yam uas zoo kev kawm peb coj mus ua kev kawm, tej yam tsis zoo kev kawm ces peb lam tuaj saib pom thiab paub txog qhov tseeb, qhov xwm txheej teeb meem tau tshwm sim nyob rau sab Suav pib li cas thiab xaus rau li cas rau li cas lawm xwb. Es muaj dab tsi no ces peb mam li rov qab sib ntsib thiab rov qab sib tham dua nyob rau lwm lub xuab moos. Es ua tsaug ntau nej txhua leej txhua tus lub sij hawm muaj nuj muaj nqis pib los koom nrog rau kuv thaum pib los txog rau thaum no thiab. Es nyob zoo txhua tus, peb mam rov qab sib ntsib dua.